Ternyata suksma niki pasukan titiang. 5 tahun nggak ketemu ya. Terakhir waktu Gunung Agung kar meletus kan. Luar biasa. Dija ngalih Calonarang lewat semidang. Uli kelod di Nagi gue stop, stop, Pak. Dan bangké. Masalahnya penuh jalannya. Mati kan ngerepotin gitu. Salingan hidup. Tapi sekarang nak mati paling ngerepotin karena semidang bangké majalan kelian. Yang jadi niki luar biasa. Yadnya Agung ring Kahyangan Petulu niki, pokoknya luar biasa. Semua tepuk tangan ring semeton titiang. Ampura, lahang tiangé. Majalan uling joh, parkir joh, penuh. Mana pikir cok, paling jam 1 mara pesu, jam tengah 12 mara majalan. Parkir saya mari. Kéné antusias semetoné sareng sami, ajak mabalih, airing nonton, bareng-bareng ngrastiti, gumanti jagat Bali sida kerta lan rahayu. Ini agak mendoakan tuh. Ané mabalih ada, ané ngrekam ada, ané ngisiang lima ada, ané sing nepuk pementasan ada, ada masih mabalih, nak mabalih. Di belakang ini, jit timpalé nepuk. Oh, dia nak kalangan ampun linggah niki, semetoné pin ngelinggah. Tuh luar biasa nih. Makanya panak tiangé ajak mabalih Calonarang sing ngopi. Panak tiangé nak panak milenial. Nanangné bondres, panaké ajak mabalih Calonarang yuk. Di mana? Dulu. Ada apa di sana? Ah, paling rangda lah. Lah biasa rangda, nggak ada liak ya? Ada tapi tidak kelihatan. Udah ya tidak kelihatan, ngapain tonton gitu. Realita panaké berpikir. Aku kesel, kesel. Ah, kalau yang jani ngajak anak cerik-cerik jani nak kéweh ngomong nih. Iraga anggona bahan. Nanang né lah orang mati pang nyidang izin di sekolah. Kok sing masuk dia kali? Ya, karena bapak ada bilang ada kematian. Oh, tuh guru ci teka, sembunyi, Pak. Jadi bapak harus sembunyi. Awaknya Pak jago. Ndak, ndak, bapak yang tak bilang mati. Nanang né yang ngerasa. Eh, cai kagak doang bener-bener. Cai itu macam-macam ya, nak tua, nak tua ngunci alasan. Cai nyidang gedé moni nyem ranang yén sing ada nanang ngabas Jepangé pidan. Sing ngabas Jepang, maksudnya ngabas Jepang di paguhan itu. Pun sing ada nanang ngabas Jepangé pidan, durung cai ngamah jukut Jepang di jani lah gitu. Makanya raga niki nak kéweh hidup di Bali, yén orang repot nak repot, yén orang aluh nak aluh, yén orang gampang nak gampang. Inilah Bali yang unik dan klasik yang harus kita jaga. Raga lekad di Bali yén sing raga madasar nak kéweh moto. Makanya ada di jani-jani wénten sesolahan Ida Betara Napak Pertiwi makejang raga ngelah sulur, makejang raga ngelah dasar. So, pecah tanah seduur langit. Sing ngundang ya. Usan bu wénten pengundangan. Lengkap tuh watangan. Wah. Ané ngatahan ajak telung kali ya. Ané pikir saya ané seduri. Nyeri atahan. Ané ajak 100 pun jelas ngatang bangké mesti ngomong tunggu tunggu ganjuran. Ané bin telung kali ini. Nyeri atahan. Makanya bin minjak di budalé nuduk sandal pegat-pegat liu mah. Oh, biasa asal musuh Calonarang bagian liak sandal bagian sandal bak. Anu saling nyukjak tuh liak sandal jejak liak sandal jejak liu lah ini liak jejak sandal. Ini unik nih. Makanya semua niki tiang pang ada ajak maka ngani jelakon nyaman dange bel. Dung, dung, dung. Dung, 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 dung.